aturanipun mangkin riki, piuninganipun pun wenten polih palinipun siki bakti. Adalah I Wayan Sadia, warga Desa Tegal Cangkring, Kecamatan Mendoyo, Kabupaten Jembrana, yang sempat lumpuh beberapa tahun dan sempat pula berobat di beberapa tempat, akhirnya tersembuhkan di sebuah rumah sakit alam gaib. Perkenalannya dengan makhluk alam gaib sebenarnya sejak usia belia. Dan itu dia lakukan bersama orang tuanya yang kini sudah almarhum. Dan konon, orang tuanya tersebut juga mengabdi di alam gaib tersebut. Alam gaib ini memang tidak jauh dari desanya. Dan kini kita menuju lokasi tersebut. Iya, nggih. Tiang ten dumun di alam tiang, dumun. Coba kenten, langsung tiang tuju ajak mereka kan niki bapak tiang ni dumun, ni padam, ni ngayah diki. Ko ampun tiang ajak, deh, tiang kundangan, milu kundangan kenten ni. Kundangan dija, Pak? Dan tiang kenten. Kundangan kenten. Nah, tu de pang foto sebubang Kiai Jajo, coba set nimang Jajo itu tu kundangan yang lagae. Margi, Pak, pang nawang, langsung tiang ajak. Mereka senang lagae, ki ampun, tinggal tiang, jam niki. Dan jam niki langsung tiang ajak riko nak molah-molahan riko. Dan pesan kenten, ten becek sangenan ko becek niko tiang. Gitu ke sangenan niko. Pas tiang gen riki wareg, manik gere abo, Pak. Timbah tiang keraman tiang, aduh, jeng abo ni keto nak sendadi, kenten niko raga nak. Terus tiang bengkung masih, pas wenten koran ko, langsung koran ko kambil, koran kangen mungkus niko, jajo niko, kelepan tiang niki, kelepan tiang. Terus tiang budal antan niko, ajak tiang budal, ka tiang di kubur niko ni wau, ka tiang kubur niko, nah, suan bo jajan cai kere man. Apo yo jajo do kenten bapak tiang riki, suan tiang jajo ketampalan. Ketampalan? Apa itu? Ketampalan, ketampalan pas-pasan kayu tu niko. Kenten. Ya niko ja sangan agen niko, buah pandan niko. Kenten. Ya malih wenten niko, modelan niko cero kolak niko, niko buah buyuk anggen. Mangkin riko tongosna niko sekelot. Wau kan. Niko anu niko, anu niko yen riki niko kenten. Upacara apa yang saudara lihat di alam sana? Kenten menauran niko cara di lemah niki ampun menauran. Sakapa wastana kenten. Sakapa wastana. Setiap upacara tentu memakai sesajen atau banten. Lalu apakah ada persamaan antara banten di sana dan Dan, yen di lemah niki ajak riko dan. Lianan niko banten lianan. Kenten. Yen molah-olah pada niko, patok ngeraras ngae sate, ngerae sate, patok nampah, nampah, kenten niko. Kenten anu. Lalu yang memuput upacara di alam sana? Nak riki, nak lingsir masih niko, cara ini lemah riki nak begawan. Cara anu pedando, kalau ten mekedu ke begawan niko astana kenten. Biasanya setiap upacara banyak tamu yang diundang. Lalu yang saudara lihat? Rame niko, saking Kelataa wenten nggih, Gilimanuk wenten, saking Perancak, mriki ampun kundangan. Ko pun saking Tabanan di Selabeh tu niko mriki kundangan. Selabeh niko kenten. Semuanya makhluk alam sana? Sami niko. Karena saudara dan ayah saudara mungkin satu-satunya makhluk dari alam manusia, apakah tidak membuat mereka bertanya? Niko bapak tiang takenen, nyang kajak tu, kenten niko. Anak, kenten aku bapak tiang. Wah, ijung, ciman celeng, kenten apa raman tiang, celeng orang anggap tiang, celeng anggap, sing panak. Dan niko ragan bapak tiang. Oh, nyampun niko, ampun ampun ngiring mangkin riki, ampun ragana, riki ampun ngayah ragan riki. Enten, riki dados perbekal mangkin riki. Enten. Yen alam niku naq tegeha kamu niki alam ragan. Tegeha kan niki alam di cara di Bali niku tegehan alam niki alam niku. Enten langkung yen tiang mararah niku jag nah cara anu niku jag seruet jag di alam ragan ampun niki kenten. Ki ampun ragan ni paling anu niki kenten. Menurut penuturan beberapa sumber, antara alam sana dengan alam manusia seperti kita memang ada persamaannya seperti kendaraan, rumah, dan sebagainya. Wenten kendaraan niku ampun, kalau ten wenten kendaraan cara mangkin niki, kenten niku oplet-oplet kuno niku. Oplet becik niku nak melain nak becik. Mungkin karena jalannya di hotmix. Mas ten maspal ten, kenten nah batu krokol ampun kenten. Ten wenten maspal niku. Kenten krokol niku. Kenten. Nah patah ya tiang enggak nyetop montor jaq bapan tiang tu batu negake langsung mayah-mayah niku kenten. Kenten asal. Apakah uang yang dipakai untuk membayar itu sama dengan uang milik kita? Dan melianan ke kenten. Meliana jinah nak driki. Kan itu. Nah, jinah driki mangkin wenten dolar niku. Niku ampun dolar niku. Kenten persis kenten cara dolar mangkin jinah niku. Saudara mengatakan bahwa uang mereka mirip dengan dolar. Apakah saudara benar-benar memperhatikannya? Ampun bapak tiang, tiang bu icen jinah niku. Anggo mayah montor tiang kenten. Ini jinah ni dadi abu ke pekan kenten niku. Lang sering niku ke pekan niku teka Cangkring masih niku kenten. Teka Cangkring. Ampun pasar niku delor niku wasan meli jebos niku wenten pasar niku. Wenten ulam. Ulam genep aja wenten riko. Wenten adol niku. Wenten sayur-sayuran niku. Wenten ajeng-ajengan. Mas ajengan pada niku. Pas ajengan boleh niku netan makto tiang ajengan mriki ajak tiang mriko. Wenten. Ajak tiang ke bapak tiang ke wenten kari. Ko tiang ajak belanja riko. Ajengan napi lawar napi jan niku kenten. Dah cara di lemah niku lawar nan lawar barak niku kenten. Pedagang lain yang saudara lihat? Ko ampun pasar yen wenten ko ampun dagang baju awasan ko baju wenten riko. Wenten. Dan maden wenten nyosiki ko ampun wenten. Nah, modelnya batu belek wenten riko dagang nah kenten. Batu belek kenten bok memedi wenten riko masih dagang nah niko. Menurut saudara, fungsi rambut memedi? Ada sabung maling. Untuk apa? Abung maling niku. Oh, niku pun mangkin tan ngemaling niku nggih. Pang tan cingai ke dagang ke warung mencelep niku bakto. Ke warung mencelep niku ambil napin je niku ambil tan panggihin tiang. Enten. Niku tan tiang purun enten. Tan purun tiang makto niku ampun. Tan purun tiang. Enten. Niku tiang nah mangkin tiang ampun di lemah pang tan kena karma pala tiang kenten. Jahat dados tiang teh kenten. Tiang kanggeakan riki desa riki Tegal Cangkring tiang kenten. Kanggean tiang tiang penuon wenten kegiatan api tiang purarah. Pang tan tiang anu. Nah, karma pala tiang kenten. Tan nyak tiang makto kenten. Apakah saudara tahu kira-kira usia makhluk yang saudara jumpai itu sampai usia berapa? Kantos 120 niku. Ni ampun lingsir niku. Kantos 120 niku. Ni ampun lingsir. Kini, I Wayan Sadya akan mengajak kita ke lokasi Sekolah Wong Gamang di Desa Tegal Cangkring. Niki ampun sekolah niki. Niki, niku ampun sekolah. Niku murid wenten niku, niku ampun. Oh, niki ampun sekolah. Silakan saudara ceritakan bagaimana situasi sekolah tersebut. Niku tiang pelalenan ke murid niku ampun kenten ke keluar ke niku. Dateng pelalenan. Oh, napi niki ampun. Baik, berapa kira-kira jumlah murid yang sedang mengikuti jam mengasuh ini? Nggih, nika ampun 50-an. Niki ampun sekolah. Nika bapakne nika. Nika kantor anu nika, apa asal kantor muridne nika. Nika ampun riko. Bentuk bangunan sekolahnya apakah sama dengan bentuk bangunan yang di alam kita? Biasa nika los, nah, biasa kalau meselang-selang nika di tengah, meselang-selang kenten. Berapa ruangan yang ada di sekolah ini? Telung kelas niki. Niki telung kelas niki. Niki satu kelas, niki satu kelas, niki satu kelas, engka dados alonjor, engka dados telung kelas niki. Niki ampun sekolah niki. Detailnya, apakah saudara lihat seperti papan untuk menulis? Ya, papan naq biasa nika nulis tulisan naq. Nika ampun tiang ten bisa maca napa-napi ya kade niki kan. Ampura nyen tiang kan. Nika cuma sekolah murid kenten niki. Di wilayah ini, I Wayan Sadya selain melihat sekolah, dia juga melihat rumah sakit alam gaib. Kini kita mengikuti perjalanannya untuk menuju lokasi rumah sakit tersebut. Tiba-tiba, dalam perjalanan tersebut, I Wayan Sadya menemukan jamur kayu yang konon mampu menyembuhkan penyakit perut. Dan yang pasti, jamur ini bukanlah obat rumah sakit alam gaib. Dalam kesehariannya, I Wayan Sadya memiliki profesi sebagai penyembuh alternatif. Bahan obat-obatannya semuanya dari alam, seperti jamur kayu ini. Niki anggen tambo niki. Anggen kenten naq sawan niki. Niki. Kini kita sudah tiba ke lokasi rumah sakit alam gaib tersebut. Memang, yang nampak hanya pohon pisang dan semak belukar. Iya ampun, rumah sakit. Iya ampun, rumah sakit. Langsung ke rumah sakit. Jika biasanya rumah sakit memiliki ambulan, lalu apakah di rumah sakit ini juga ada ambulannya? Wenten ambulan kalau ten cara mangkin. Budug-budug nika oplet, cara dumun oplet nika. Apakah di rumah sakit ini juga banyak pasiennya? Mangkin niki ampun rame niki. Niki ampun. Niki langsung mriko niki naq kantos mriko ampun. Mriko ampun, mriko batas. Apakah di rumah sakit ini juga memiliki kantor? Wenten, wenten. Niki ampun, niki ampun kan, anu kantor niki sekaja. Ko napi? Niko di pintun ragane. Ko niki nengok di pintu. Lalu obat-obatan macam apa saja yang diberikan oleh dokternya di sini? Dan yen obat-obat pil, patah ya, murup pil patah kalau niko napi kade niko bahan pil niko kenten. Baik, apakah saudara pernah berobat di rumah sakit ini? Obat nane niko ampun tiang. Terus tiang rumpuh niki, niki ampun dokter niki nganu niko, ngubatin tiang. Obat yang diberikan kepada Anda berupa apa? Nah, tiang ten icen obat niko minyak, niko minyak, ten jari pil niko tiang icen minyak, icen tiang. Enten minyak icen niko ampun tiang. Nah, di depan kelusik kelamin tiang, nah, Pak, lo kam, anu, Pak, tidur nih di anu, di meja. Nah, wenten meja mendaging kenten ke kasur cenik niko. Niko ampun tiang bahan, kuat tiang. Pak dokter ngut. Ya suntik ten tiang suntik niko minyak niko anggen ngurut niko rumpuh tiang niko kenten. Mungkin saudara memperhatikan alat-alat medis yang ada di rumah sakit tersebut. Alat-alat niko inah yen wenten suntik-suntik tu niko naq patah cara jaum penyuntik siap tu niko. Kenten anu. Nah, penyuntik anak niko kenten. Tolong ceritakan, penyakit apa yang paling banyak dialami pasien di rumah sakit tersebut? Ni gelem nika nggih sungkan puruh nika, paling gelis nika puruh nika. Nah, kenten nyekita duur nika. Nika ampun. Wenten nika tambahan nika pil, wenten pil kalau model pil ceru agang-agang ceru jinah anu 111 nika. Warna. Warnan kuning nika. Yang celebuq ayo di gelas nika, nak meluap nika gelas. Enten anu. Apakah rasanya agak kecut? Rasan tan tiangan. Nah, nika ampun celempung kenten di gelas nak meluap nika rawa-rawa. Bisa kenten nika liwate gelas nika. Kenten. Dikirengan gelas nika kenten. Ko ampun. Nyangkitan duur ampun niki kenten. Saat ini, apakah ada pasien yang sedang menonton kita? Wenten nika napi? Oh, nika. Oh, nika pasien nika sami nika pasti di lanang nika, di pintu nika. Pasien. Wenten sane nyingak mriki, Pak? Nggih, mriki ampun nika, lah mriki. Niki ni sekangin, pintu ni sekangin. Pernah ada yang mengatakan bahwa waktu di alam kita dengan waktu mereka itu berbeda. Apakah benar? Nah, nika ampun nggih. Nah, niki tiang ten ampun ya ampura tiang niki, niki nak alam kari alam di lemah niki ampun. Jika sekarang jam 1 siang, berarti di alam sana? Jam 1 nika, jam 1 mangkin rika. Yen peteng mangkin niki rika peteng. Nggih, niki ampun di alam niki mangkin bu peteng. Nak metukar nika peteng nah nika. Ni peteng dan di lemah dadosne kenten. Mangkin niki lemah peteng dadosne niki kenten. Samar. Iya, Mas Samar. Oke, Bu. Ini alam niku ajengan nak wedang, nak wenten ampun nggih wedang. Napi nak es, nak wenten dagang es mesin nggih. Kalau es nak kenten tak wenten es getok cara mangkin niku. Cuma es lilin niku. Cara dumun es lilin niku. Es mekatik niku. Anggen tremos kenten niku metekep niku. Yang berjualan? Ki nak riki kenten. Kenten. Kan beli bos ko di pasar wenten mesin niku nyi dagang nang ke kenten. Rasa nasi mereka sama. Ada, kalau niku bahas niku nggih. Nak wenten pantun niku maden pantu bujar gajir niku. Ten dumun pesu ragan niku, paling dumun ragan pesu niku. Niku ampun pantun nak riki. Nak diwengi. Konon beras mereka berasal dari alam kita. Tolong ceritakan. Di lemah niku nggih. Niku ten di lemah ten durung wastana pesu. Ragan paling malu pesu niku. Plos ragan paling malu pesu niku ampun padi bujar gajir wastan. Mangka mangkin riki di lemah niku akeh padi kenten niku kenten. Lian niku pesun pertama niku mangkin umur padi 3 bulan niku. Niku 2 bulan tu ampun gitu. Medal padenan niku kenten. Kenten yen beras cara gandum niku beras. Cara model gandum niku. Ajengan bagus bengkak-bengkak aja niku, becik niku ajengan niku. Lauk pauknya? Be niku napi nak be kenten buang pen pasiha be ayam niku nak padah. Kalau niku ampun ngerasa ti nak be siap ngerasa be siap be napi aja niku be celeng niku. Dah cara di lemah niku. Kalau niku ampun makte budal tiang-tiang ke lemah tu nak kagetan niki ampun cara buah niki ampun buyuk dados niku metebi-tebiha. Enten. Ko waktu tiang ya ampun budal ke lemah tiang kenten. Alam enten. Kenten. Yang kari diko be celeng tiang panggih megoreng niku. Sekarang tolong ceritakan apakah mereka juga memiliki kuburan? Ampun mendauh niku. Dauh niku setran niku. Maka tiang kerang sarang negenan niku kenten. Negenan langsung tiang mereka sorak-sorak ampun sorak. Sorak tiang kita melu negenan dan niku masuk tiang negenan kenten. Langsung tiang ajak kadi setro. Ampun tiang kadri kosong nampun nak nunan kenten, kenten pemayat. Tunan ampun jang kita lakar tanam tu niku atau bakar niku atau tanam niku. Oh ampun. Tiang kenah tiang mulih niku. Niku ampun tiang kan tau-tau dibat tiang kenten. Apakah prosesinya sama dengan mengantar mayat di alam manusia? Niku ampun naq pade ngait care di lemah ampun tekena niku tiang anggen ape kenten. Tiang anggen cerakenan niku tiang milu pun tekena deriko masuk tiang tinggal tiang suraq-suriaq. Sok tiang meriko negan tiang langsung ajak tiang meriko sedro nyanan ampun teka di sedro tenunan ke mayat. Nah mayat ke ampun. Nah yen tan mayat daging kenten pepago dan dia megesang niku yang atas jero di lemah niku yen tanam biasa langsung ke genan bangbang niku ampun usan bangbang tan tanam ampun murug niki ampun tiang pernah tiang mulih niku kenten suan tiang nekena. Oh tau tu libat tiang. Apa tiang apa pesu, itan ngabo lemat, napi napa calok, napi tan, itan tan dado apa pesu, tan ket-ket niku. Ket-ket wastanan niku. Niku pun tiang kesul-kesul dengan ket-ket, lakar tiang ngenaham kelemah ampun kenten. Selama saudara menjalin persahabatan dengan makhluk alam gaib ini, apakah pernah ada yang mereka minta kepada saudara? Nggih, niki wenten karya, niki ragana yen sebut tiang iden bawi, kenten celeng dumun, yen bawi kenten, niku ampun tiang ngerereh mereka, tan bani tiang ngakua, kenten, tan bani tiang ngakua, tempo tiang, nah kudo ja wenten, kenten tiang. Niku ampun, niku ampun dados salah pati, niku. Ki buka aturan tiang, riki ajak tiang ayah langsung, jiwa niku tunas sing anggen upuk karo, kenten. Yen wenten pangabena, wenten karya cara di lemah tak linggih jawab niku, niku ampun upakaran riki. Makhluk alam gaib di lingkungan saudara yang ketahui ini apakah memiliki pekerjaan sehari-hari? Nah niku ampun nak Pak Tani nak wenten niku, Pak Tani wenten, nah pegawai wenten niku, pegawai niku dan model nak kenten di sekolah, di rumah sakit niku kenten pegawai niku. Kalau seandainya kami ingin berkenalan dengan mereka, apakah boleh? Ampun cerepak lakar mereka kalam mereka yen tiang ajak. Aduh sampun. Kenten yen liana kan dia tan bani tiang anu kenten. Mangkin mendaken ampun ragan, Pak, ijo ngabo bawi kenten. Nya tu megae. Kenten ampun ragan. Kenten. Dan rago, cari rago tu anu ampun tekut. Kenten wara celeng tu kenten takut. Dan niku aneh. Sampai saat ini, apakah saudara pernah mengajak orang lain menuju alam gaib dan orang itu mau? Yen sebut kayu ni sebut ya ajak tiang mereka dia sebut nah tang niko. Dados ngajak tiang nak wenten masih keluarga tiang saking Pergung terpercaya lah kan tiang. Tang kayu alam di kedo masak yo kenten niko timbal. Kaja mereka. Nggih, mai mumpang puas jangan ajak ke kentenan. Langsung tiang uli jumah tu langsung ajak iko ragan. Itu kan riko takut beragan. Tepuk enak ngabo tiok, tepuk enak ngabo gelodok, tepuk enak ko. Ko ragan takut niko ampun taken. Niko ampun samar taken ampun. Pak, nyen adu megae. Nya kaba celeng kenten beragan. Ding nak nyamo ne yang perlu nawang alam. Untuk menuju alam sana, apakah ada syaratnya bagi kami? Te wenten syarat napi sampun tiang kan aja. Langsung sretes, antos pun riko. Pemirsa, kesembuhan seseorang terkadang melalui jalan yang tidak terduga. Bahkan tidak jarang akan terjalin persahabatan yang cukup aneh. Anda siap seperti itu? Tentu semua hanya Tuhan yang akan menentukan. Gus Arif.